Mande, mi amor. Stick. Ah, es un stick. Ovo ima stick. Ah, pequeña. What color is that belly? Kako se zoveš? Isabela. Učika mene. Kako se zove tata? Tata. Da, bolje. Tata. I kako se zove mama? Isa. I kako se zove dida? Ljubu. I kako se zove Paki? Nada. I kako se zove Dudu? Dagana. Bravo! I kako se zove... Mijana. Ajá. Barba Milan. I kako se zove Ana. Ana? ¿Y quién más? Teta Nena. Mama. Wow.